Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau berbagi informasi Terkait 5 jenis padi yang tahan robo Yang cocok ditanam di musim penghujan Ini menjadi rekomendasi ditanam di tahun 2025 Selain ketahanan dari robo, jenis padi ini juga memiliki produksi yang sangat tinggi. Ini bisa mencapai dengan 12 ton per hektarnya. Jenis padi apa saja? Mari kita simak bersama-sama. Yang pertama yaitu jenis padi MR297, di mana jenis padi ini merupakan jenis padi MR terbaru yang memiliki produksi yang sangat tinggi, yaitu bisa mencapai dengan 12 ton per hektarnya. Untuk ketahanan roboh, ini tahan roboh pastinya. Kemudian, umur sendiri ini cukup singkat, ya, 95 hari setelah tanamnya untuk tinggi tanaman 80 sampai dengan 90 cm untuk jumlah anakan produktif 35 sampai dengan 40 batang berkumpulnya untuk nasi sendiri ini pulen ya jangan khawatir para sahabat untuk menanam dari jenis padi ini ini juga cocok ditanam di sawah tanah hujan ataupun di sawah irigasi yang selanjutnya yaitu jenis cibatu terbaru cibatu 08 dimana jenis padi ini memiliki bobot yang sangat tinggi dengan umur yang cukup genjah 95 hari setelah tanamnya dan ini menjadi rekomendasi di tanam untuk para petani khususnya yang mencari padi berbobot super dan ketahanan roboh yang sangat bagus ini memiliki daun sudung yang tegak sehingga aman dari burung pipit rata-rata anakan yang produktif dari jenis padi ini yaitu 20 sampai dengan 35 perumpunnya untuk tekstur sendiri ini pulen sedang ya dengan tinggi tanaman 90 sampai dengan 95 cm tingginya. Dengan potensi hasil ini bisa mencapai 11 ton per hektarnya. Untuk ketahanan terhadap hama dan penyakit, ini aman dari jamur HBD ataupun ee, kresek ya. Selain itu, jenis padi ini toleran terhadap patah leher yang biasa menyerang pada tanaman padi di musim penghujan ini menjadi rekomendasi ya ditanam di musim penghujan karena ketahanan roboh yang sangat tahan dan juga produksi yang sangat tinggi selain itu memiliki ketahanan terhadap hama dan penyakit yang cukup tahan oleh karena itu bagi para sahabat yang mau menanam dan mencoba dari jenis padi Cibatu 08 ini link untuk pembelian dari produk ini ada di deskripsi yang selanjutnya Imbrida C2 dimana jenis padi ini memiliki umur tanaman 90 hari setelah tanam dengan tinggi batang 90 cm dan daun bendera sudung tegak untuk bentuk gabah sendiri yaitu panjang montok dengan anakan perumpunnya yaitu sampai 40 batang untuk jumlah bulir sendiri yaitu 250 sampai dengan 280 bulir per malainya rata-rata hasil di lapangan yaitu 8,5 sampai 9 ton per hektarnya untuk rasa nasi enak dan pulen kerontokan juga ini mudah ya Bobot gabah sendiri per 1000 butir yaitu 30,27 gram Lumayan berat ya ini merupakan pesaing dari impari 32 Kemudian untuk perawatan sendiri ini lumayan mudah Nah bagaimana dengan ketahanan terhadap hama dan penyakit Untuk ketahanan dari hama wereng ini lumayan cukup tahan untuk ketahanan terhadap awar daun bakteri ini lumayan cukup tahan ya para sahabat Beda dengan tadi jenis yang pertama Kemudian untuk serangan dari hama burung ini juga lumayan cukup tahan ya Karena daun benderanya sudung Untuk kelemahan sendiri ini yang real di lapangan ada serangan penggerek batang ya kalau kita sebut di daerah Kang Mumu ada peluk ya dan sundep tapi serangan ini tidak begitu signifikan ya bagaimana dengan tingkat kerobohan untuk jenis padi imbrida C2 ini untuk kerobohan ini lumayan cukup tahan ya karena memiliki batang yang cukup keras dan kuat selain itu tinggi dari tanaman ini tidak terlalu tinggi ya sekitar 90 sampai dengan 95 cm sehingga ini aman di musim penghujan cocok untuk musim sekarang yang selanjutnya yaitu paritas cikawasen yang berasal dari ciamis di mana jenis padi ini memiliki keunggulan yaitu malai yang sangat panjang bisa mencapai sampai 40 cm kemudian untuk rasa sendiri ini rasanya enak dan juga tekstur nasi yang pulen untuk gabah sendiri bentuknya panjang dan besar ini sangat disukai para tangkula untuk bobot sendiri ini tiga kadang, kadang lebih pari 32 loh kemudian untuk ketahanan rombong juga ini sangat tahan Kemudian untuk ketahanan terhadap hama dan penyakit ini cukup tahan terutama dari hama warang batang coklat Kemudian keunggulan lainnya ini mudah adaptasi baik di lahan tanda hujan ataupun di lahan rawa Kemudian di dataran rendah ataupun di dataran tinggi Ini cocok ditanam apalagi rekomendasi ditanam di musim penghujan karena ini padi tidak termasuk padi dorongan yang mudah roboh, karena memiliki batang yang cukup besar. Yang selanjutnya yaitu padi terbaru dengan karakter anakan yang cukup lumayan banyak, dan juga. Memiliki batang yang kokoh. Selain itu, jenis padi sedayu ini memiliki umur panen yang cukup singkat yaitu 95 hari setelah tanamnya, dengan anakan produktif yaitu 25 sampai dengan 40 batang perumpunnya. Ini juga aman dari burung pipit karena memiliki daun bendera yang sudung. Kemudian jumlah bulir per malainya ini bisa mencapai 300 bulir per malainya. Dengan bobot per 1000 bulirnya ini 32 gram loh. Kemudian untuk potensi sendiri ini bisa mencapai 12 ton per hektarnya dengan batang yang kokoh menjadikan tanaman. Jenis padi ini mempunyai ketahanan rebah yang sangat tahan. Selain itu, ketahanan terhadap hama dan penyakit ini cukup tahan terhadap hama warang batang coklat biotipe 3 dan 4. Selain itu, ini cocok ditanam di musim penghujan. Ini juga bisa ditanam di lahan kering loh karena ini juga memiliki daya ketahanan kekeringan yang cukup tahan. Itu sekilas terkait lima jenis padi yang menjadi rekomendasi ditanam di musim penghujan. Bagi yang pernah menanam, silahkan berbagi komentar terkait pengalamannya di kolom komentar. Bagi yang mau membeli dan mencoba menanam dari jenis padi ini. Silahkan dilihat di kolom deskripsi, di sana ada link untuk pembeliannya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.